Djamars mainta poko promé ku djesunor, den kaya panòrt di San Nicolas na Helfrichstraat, un kas lo mester a pega na kandela. Mesora persona den área a yama sentro di alarma i aki a notifiká brandweer i polis. Na yegada di unidat polisial di San Nicolas a bin enkontrá ku un kandela enorme. Aki ta trata di un kas di palo ku a pega kompletamente na kandela. A pidi pa e unidatnan di brandweer presentá n'e sitio ku máksimo urgensia. Dos trùk di brandweer a keda dirigí n'e sitio. Na yegada di e trùknan aki, mesora bomberonan a haña nan mes ta kombatí ku e kandela. Debí ku e kandela tabata grandi, e waya di koriente di alto boltahe a wòrdu afektá. A pidi personal di Elmar pa presentá na e sitio i hasi nan trabou nesesario. Kuerpo polisial a mantené tur persona leu for di e sitio i tambe a sera e kamindanan den serkania. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.